Pois nada, aquí temos o Pindo da Sícar, novo barco, mercado aos holandeses, amarrando aquí, atracando no porto de Avilés para cargar.